Good morning, বন্ধু বান্ধৱীসকল, supak ngolu ambu gadung dei. Sa tína pomna. Ampe ambíné, membo ajok pomyup sulangga. Muari ola. Kabuk jorak di kangkito. Kangkané bungnam dé. Sé local ampe ambíné, tolu toko bomkunam mai. Aipé buk jor. Lékon kampak sémpé tolura age ola roka lodi sém toluma. মোৰ হাফ পেণ্টটো বিচাৰি দিয়াচোন, আঁতৰোৱা। Aika boni ai marane. Kintu ampe ambugé barika ropak do bodak de. Podong jop jopai odak do. Age aula sangok tínapé. Aipé do podak. Ngolu agot do dolulok dudak do alang ula dungai, alang ula lengge rogom rokompé sa tína dungai. Supak so ulu ambugém dokke tokuma bom paibo. Ambín kídídém localém pamaje, ampe ambíné émpigel dam da. Keji 120 toka. Émpila dam daksin ako original sin ma, local sin ma, okai mixer da émpila. Édémpé aldo mangai nena lékon kam. Lékon kam, édémpé 1 keji ok 2 keji ok ragel dodak bona. Ako tolu to puye komol tegai baru dolu tani bidakku. O dolu dak bona. Lengela. Émpé dolu dolu ngo dom aldo mandak bona. Ngampi mai madan na. Pomna lengka. Silage ula dopom.